Ko, nangkanghon non ke nephan nangprai rim asonsi vangbomlo. Kopi apotsi nang nephan nangkelang selet aretlo ko? Nang nephan nangkipu alam, ne hem atum le nangchedondedet pusitame nangphan ke ne nangcheponvekji pu alam. Non nangvirdet asonsi nangmanlo. Nang aphrang pen akaprek do pulote nephan nening honduk nangpikang nangne ke. Non nekai kosonsi ne pirthe pangthangdun thekjilang? Nang le ave te, neke bangso pirthe along pangthangdun thekthelo ko. Please, please come back to my life. And I love you.